iluminado Pacini desde el terreno de juego. Les saludan Fernando Paloma y Mario Alberto Kempes y ofrecerán los tan atinados y encantadores comentarios. Se siente la emoción por la disputa de este partido entre dos grandes equipos. Estudiantes de La Plata contra Huracán. Estos equipos, Fernando, siempre da gusto verlos, siempre dan muy buen espectáculo. Bien ahí para quedarse de nuevo con la pelota y en su propio sector. Y va el balón rápido para el otro equipo. Acá con este lo ganan. Aunque parece dudar por momentos, contiene muy bien la pelota, un disparo peligroso. ¡Ahí va el frentazo! ¡No entró! Espectacular el frentazo, Fernando, pero qué poquito le faltó esa pelota para entrar. Cristian Medina. Chance para ponerse arriba. ¡Ya está! Les costó una barbaridad, pero lo que cuesta vale. Esa presión pudo al fin concretarse y marcar el gol. Le ha caído bastante mal errar ese disparo. ¿En algún momento se equivocará y acertará entre los tres palos? Juanchupe Ávila. Buen corte defensivo y ha recuperado. No puede mantener la pelota. Se les escapó la chimbomba. Sigue sin parar, gana terreno. Bien hecho, como tenía que ser, reventando la bocha. Ha logrado recuperarla. Entretiempo en este partido. Se ha terminado el primer acto. Y nos ponemos las pilas de nuevo para el segundo tiempo. Y el referí dice que hay que seguir jugando estos segundos 45 minutos. Cristian Medina. Si esta jugada la saben desarrollar, puede terminar en algo bueno. ¡Qué bien que ha recuperado el balón en zona peligrosa! ¡Gol! ¡Gol! ¡Se aleja nomás! ¡Son 2 goles de diferencia! Lo que es la historia del fútbol, ¿eh? Si esa pelota se hubiera ido 2 centímetros más arriba o pega en el travesaño, se va afuera. Pero esta fue 2 centímetros más abajo. Y realmente los muchachos lo están festejando porque este gol vale mucho. Se hace con el balón fácilmente. Juanchupe Ávila. Le ha quedado fácil ese balón. Juanchupe Ávila. Cuando no están para entrar en el partido es que no entran estas pelotas. Así es, Fernando. El intento fenomenal, pero siguen perdiendo por 2. Intentando alejar el peligro para caer nuevamente en el fuego. Y ahora es pelota de ellos.
En 10 minutos se termina todo. Acá le puede pegar. ¡Qué gran salvada! Casi lo anotaba de nuevo. Es impresionante, ¿eh? Tenía el gol entre ceja y ceja y sin embargo la intervención del arquero fue espectacular. Podría haber sido doblete, pero el arquero no quiso. Han recuperado la pelota y en zona de ataque. Veamos qué hace, a ver si la aprovecha. La bandera en alto que marca la posición adelantada. El árbitro que concede 4 minutos de agregado. ¡A gran chance! Se ha terminado el partido y los locales festejan ya la victoria.